mpungwe ukuoneka kuti sukukata kuchipani cha Democratic Progressive DPP pomwe kuoneka ngati kuti kuli nkhondo kumeneku yolimbirana maudindo khanga kuli makampu kumeneku. Koma mwezi wa Julai chaka chino kunali munthu wina kumeneku amene adabwerapo oyera kunena kuti President Peter Mutharika wanthawi imeneyo tsogolero pomwe dziko limenenso ni tsogolero wa chipani cha DPP apume program yathu yali ya Face the Nation. Tikucheza ndi Mr. Nsonda yemwe ndi independent political and social analyst think tank amene ndi founder wa group imeneyi komanso na amene amatsogolera ngati director. Amenewa ndi katswiri pandale wakhalamu kwambiri komanso ndi DPP NGC member amene tikhale kufotokoza ndale mene zilili ku DPP komanso zipani zina. Ndikulandireni Nsonda. Batokoza balanga Jona. Damfana nkalekale. Chisomo chokwanire ndithu kuti malawi muno mulambira nzeru andale upemphera koma kukumbukira kuti apa chimwene apa after some time ambuye udalise mbali wanga. Ndipo tikukufunaniku sindakufunira za chimwene yonsoyi. Nafuna kuti ngane mine tinayo pano ngati Faren brother. Mkulu wina mwezi wa Julai Nsonda adabwerapo oyera kunena kuti ine ndimaganiza kuti tu amthalikawa akadapuma apanga kumbali yawo. Mukamakhala mudankha statement manager kufikira ntsiku la lero kumaona zimene zikuchitika ku DPP mukazisokhanitsa mukumaona kuti chikuchitika njani. Kwambira ti uzinthu wa Malawi amene akutionera pa wailesi yakanema Rainbow TV pano pano ambira mayo kuonera kwa basi kuti mene mwanenera ndine independent political and social think tank founder maso director komanso ndine NGC member ku DPP. So kuti anthu asasokonekere ndabwera kuzayankhula ngati founder and executive director wa independent political social and think tank for DPP kuchipandiko aliko neneri komanso ngati Malawi amene timapereka kundemanga pazochitika za ndale kaya za uzimu komanso zimene zimakhuza dziko lathu kuti nasane kuti akuita ngati ndani sinantume feya ngati ndani ndiye tichite clear pamenepo. Nene tizoona balanga Jona amene wanenera ndimakonda kunena ma Facebook mwanga komanso mkucheza kwathu kuti pali zina zimene ndimaona ndakhala pansi ena kaenda ndale kaenda chikhristu sangaone ulata kwera mtengo wa buluga ndimakonda leba zimenezo Urandalo ya sando kuzili chimene anthu mene sazi omufuneyo si wandale kwenekwene yaye. Inajona mbali yanga kwambiri kwamene amandidziwa ine am a born again Christian come politician gaulanga lalikulu lambiri am an evangelist ndinu tsogoleri and I'm an evangelist and I'm a worship leader mbali yalikulu ndapanga ndakuti Kristo kwanga ngati Kristo bado somosi pano kumwandale pali zina zimene ndimaziona zimene ambuye amandiyankhula zimene anthu amazazindikira kuti think Nsonda chamene azoona koma vuto samandivesa mulungu amagwisa ntchito osati pang'ono and I'm proud to say it. Pali zambiri osati zokhazi pali amene anachita fulo moyo wangu uzimu ndi moyo wangu andale ngakhale kumpingo pali zambiri zimene ndimanena mwe ndimakhala ahead of people ndisamazifesa koma kanthawi kakadusa ndamakumbukira mene mwankula zina zake mene mwakumbukira ndi Jona sikuti ndimkomanda ambuye chifana ndi yankhula kale I saw it coming pokhala ndi mundalemu zaka zambiri ina number frontline politics ngati maitanidwe 1997 kunkalekale kuti panopono ambuye wandiyitana kuti ndilowe no frontline politics adabwera ndambuye mulendale andi ndale tu ndi mwina tinala kuisa feo ngati amalawi kuti ndale 90 tinaitatuzira mwana kupika ndale ndikaendesedwe ka boma ndi ndale za Malawi kononso zikulosera pansi ndale politics is the art of running government affairs ndi mmene timayendesera boma koma chifukwa kunoko ku Africa maka Malawi kuno tinagazo ndale ndi kukolana kupanga zinthu zoyipa timazona ngati ndale zathu kusapemphera anthu amene samziwa mulungu ndi tinatenga chakudya chana opasa agalo kuyiwala kuti tili muziko koma basi nafike yayi tidakala muziko zochitika muziko mu nefezi tikuphuza kaya timapemphera kasi tipemphera ndiye ndibwereze Jona nani nali nemene July titango
back to that question. Mwanangu mu July, DPP itangukunja kumeli mu Chisango. And nani nazifukwa? Mutawuzibeleza bano. Nani nazifukwa? Kuti ineyo ngati Nsonda. Komanso ngati munthu amene ndakhala pafupi ndi Professor APM ngati mwana wawo. Mnakhale pafupi kwambiri. Kwambiri. Mwina nayi wa nalo DPP nachoka ku PP mu January 2016. Pamene ndali bakala kwa president PP atapita kunja my Joyce Banda January kuti excellency ndikupanga resign. Fika ndi masanzika. Before that I was even too close to Bagiri Muzi. Ngati mwana wawo and I have respect for him. He's the one who groomed me. Then kamachoka ndi masanzika. Nasanzika so your excellency ndikuchoka. Panopo ndifuna ndipume. I want to rest. Aya chimwene msochoka ndikabwera sina your excellency. The Lord has told me, he's speaking to me to have done my part. I need to rest. But when I to DPP, after whatever I do, as I've told you, Jonah, I'm more a Christian than a politician. So I left PP in January. I joined DPP in April. You can see. About Miezi. Officially. Kundira ndira kuti ndalandidwa mu DPP mene anthu mu madzi okulandidwa mu DPP. It was in September pansonkhano Okuma Center. So you can see the period. But even when when DPP said why did you most chito, if I didn't join DPP, they approached me to help them. Kundatandize. Kuti ya timaona ku DPP kuja zina manena zija zinakazo kondwelesa why you I said give me time. Ndipemphera mbuyandi yankhule. So you can see the period from January to April. Yes, I said the Lord give me what should I do? And they said no, this is a calling for you. Peter Carter this. Chimene chidakupangitsani kuti munene kuti mene ndikuonera ine amutaligawa asunthe. Ndimafuna mutsindike pamene mundibwerezire kuti mungamva nchini chifukwa chake. Chifukwa mimi ndanena kuti I've been too close to almost all the three administrations, including Net Bingo. Makhabu ino ndakwambiri makuzwa ndamuluzi, my Joyce Banda, panonso munali kwa mthali. Ndaliso kwa Bingo. We're the first people kupita kwa Bingo. Mzungu usimutendele. Mwaendalo kwa Bingo ndali mwazungulira kwa Bingo. Emaita nibwe. Yeah, esa kama matsala kufewa. Haindi tu zimene mwina anthu amaganiza, nditali muonesese. Monsemu ndakhala, sukuti ndali ndimaulidwa akulu. Ineyo my political connection kwambiri. Ima cut to the head of the party president. Also kujibani nima cut too close. A former president Dr. Bakimuzi, I was too close to him like a son. 10 years ija. Nanga udindu Jeff. Udindu ni mazao pesa alichoka songe 1997 obrata kabula. Mpabene IUTF anango tabwa ni mkalinga tuwaguliza. So I was a shadow MP of Brenda Kabula alichoka songe for 2 years. That was after I've been close to Bakiri. Aliso kwa Bingo. Kwa malemu Bingo mzima usimutendele. I was too close to Bingo. Try matter for I'm bigger kwa Bingo. So to me it's a calling. It's a calling. Minda nenda muja Jonah kuti a Christ wo bado maso konofe. Tima gazo kuti ndali nzanthu osapempera. And I'm glad Jonah to tell the nation. Kuti I'm glad now we have a president who is a reverend God fearing. In the remember that is in 1997. His Excellency Dr. Lazarus Makati Chakwera, I know him as a man of God, as a fellow man of God. He knows me. Kwambiri. Mina maya badale. He called me. Kuna brother Nsonda. Ala bebea no? Sini makufi sasa. 1997. Ana ndibiraso. Kuna brother masojira atu. Indi mtumwa Mulungu. Izikuzi ambazi no simbali anauzo no. Aja kwera kawo imira ni. Omwewa. Bale wanga yoni makuswanga tumupempera. Izikuzi ambazi ndale ziya zisiye. I said no. Balwanga, it's a calling from the Lord. Tiatandiza ntwa. Mina mayamba kutangusa kulowa ndale. Anandibira brother Nsonda. Sini makumvisa you were right. I know so the Lord has called me to save my country in another way. So I reminded him. Kula man of God, tuma bangana man of God. Man of God, you remember what you told me? He said no. Sini makumvisa Inesi the Lord has spoken to me. I want to save my country in this area. A president what? Another president. I'm happy. But that's what we're supposed to do as Christians. Osamangu kuimba kubanga manje kuko abanga kongo. Mangu basi maestere kusala kudia basi zichitike we are supposed to be part of it. Shoko mambo sinafika here. Whatever happens, it affects us. So back to the question. You know, as I said, it was too close. I'm too close up to now to APM as a father.
naona kuti ngati pali president muno Malawi amene kana munthu odeka, munthu oleza mtima, munthu amene amadziwa mmene boma limene kapuyenda ndi APM, and I have no apology to say it. He's a very good person. So naona kuti ndale za chikuda uzizisiya anthu adakasa kufuna, adakala kukufuna, ndeno naona bwana agwire ntchito. Asachite mpaka na kunyozeka. Anapanga zatu wa kampeni wipo kwa basi mpaka na kufunira kuti president amwalire. It was a bad campaign. Anapanga ndana adame. Waro wato salasi wa kuziwa iniona unless ngati muli mlendo Yerusalem. Kampeni ya kunena kuti amesha kileti mpaka na president amwalira, president akudwala. On hana soja. Ya sana soja. Ala so sama yose ndape no public. He's a democrat and a statesman. Ndipo as Malawians wena naimba nyimbo kandi usesibando chisime chimaoneka kuyeche kapha. Ndifuna kuzi John I've been too close to Dr. Bakimuluzi, too close to Late Bimbo Mtalika, may so rest in peace, too close to my Jos Banda, and I was too close to Professor Arthur. I know all this. We have never had a bad president, but this one was extraordinarily good. Mumpoliza tema dai leo ngati mwana. Muona ngati kuti mumaona Mtalika mosiana ndama wambiri. No, kwa basi apita watu. Amulambisa watu. Inoyo zona ngati kuti ndi anthoje pa binu athola kwa zimene mwana. He's a good person. Not only good, he's somebody who knows how to run a country in a democratic way. Menda fikira dziko pa nyuma kwa model. Yeah, zimene zichatu tulimango nena atu. Running government is a very serious business. Ena natero. Sizocheza. So you can confidently say Mr. Nsonda Mtalika nasiya kalegas in terms of leadership. Outside Pamono and 100 days mina mukira sumena ko. A president asopanoa. We'll get there. A president asopanoa. Anapeleka tu interviews. Ndio kufomera kuti sinema zio kupendisa ziko kuvuta. We'll get there. We'll get there. We'll get there. Nsonda fusolanga simunali yake. Muda anena kuti amukuta Mtalika apume. Yes. Ndipo mafunda pamene pale. Chifukwa agwira ku ntchito yawo. Kuti tizakumbukira Malawi kuti tinandi president woleza mtima, president odziwa amene dziko limafuna kuyendesa democracy ndamtalika. Mmene takuzisankho kaya nthawi yakwana yoti apume malinga ndi constitutional DPP kaya kula zaka ena matero. So my argument was sikukula alipo anthu akulu mpaka na pano mizimu timakapeza badala ndi zero. Sikuti nthawi so sinakwana yoti apumire yayi. Koma nyengo ukavina gule amakhala bwino kumusiya adakakoma. A good preacher amasiya ulali kuja uli nkati akamati go deeper osakhala mpaka ilo mulembera pepa time up iya kumapita kumaononga so then matiteza bangwanga ikubambo iya imuchitala amalawa za kukumbukira sipa ngoma chibongo chinezi hayi nkona tutali muonesese ntapeleka statement image ina nacho semchibani mafuna nene kuti muda ayatsa moto uja muda alini pakatipa tamva kuchipani muyotsana maudindo kunena kuti asekretary general President Jeffrey mulankhula mwantu wanji takuchotsani mchipani moto uyatsa ine mwene ndiwoze Jonas sunali moto kumoti kuti mlemba nkhani yabwino yomfusika bwino yomfunira zabwino president wa dziko amene ana president sunali moto hayi kumufuna zabwino mbali wanga fuso kwani fusa ni anthu ambiri amafusa mpaka na panopo kuti nkhani izo nayamba nda Nsonda koma ineyo I used chizungu chakuti he needs to retire in a dignified manner apume mumpasa ulemu kuti ulemu umene wasiya legacy imene wasiya ipitirire chifukwa akakhalisa akakazikika anthu munthu bale wanga munthu ngofuta maganizo utopanga zabwino 99 kungola kusa chimozi ama kumbukira chimozi cholakwika so nimateteza mabwanga kuti zabwino mabagazi pabwanga akapume almost 4 months down the line muramphula zimene zijamutalika sadapume mungamanga na developments amana kuchitika DPP I know kunena kuti sana simulankhula DPP pano mulankhula ngati founder wa this political think tank komano muona ngati kuti zimene zikuchitika ku DPP gwero lake lenileni ndi chani ndifuna ndimve kuchokera kwa wani ngati kadzwiri kuti bandale makhalamo two you have been so close pa Mtalika vuto oseri mbalo wanga nditakunena pano musaopa komanso kuti satana apange manyazi ndikuchedwa kupanga decision kwa ndani kwa amene akula twachipani anakandifusa kuko Nsonda what do you mean matanthauzanji ndakafotokoza zambiri zisidakachitika koma kuchedwa chimene chimavuta kundale munthu atha kunena maganizo omweyo abwino ndi Malawi muno chimene chimatifuna chimene chimbalonga chona chimene sichipangisa ziko ndikuti tisatukuke until that mindset is changed amamba kuona kuti akunena ndi ndani Nsonda amafuna aone kamwa ya munthu yo kuti ndikuti envoy mtundu wanji
akuchokera kuchigawo zanji nde utaonera chinthu chabwino cha nzeru koma ena amene amakhala ndi mwayi wopanga ma decisions amakhala basi kuseri kuti kuda mjani ndani ni mwana wa ndani amachokera kuti mwenaso alizolinga zanji they don't look at the bigger color picture anakhala kuti pani kwathuko anamvera kuti kodi Nsonda kuti chani munthu ndi wandale munthu yawo ndi bambo wake titamwirana anabwera chifutu naka bwezi zikulibe vuto lachitika mpaka napanopo chipirikiti chilipo ndikuchedwa taiza biru kapanga chinthu chabwino nthawi mawu amene munayankhula ino fomwe mwamati kuchedwa mwamanolera Muthalika amene amenera amene chiganizo to implement zimene maforo zino amene apagenda na Muthalika kuna chipano mjeno no Muthalika achedwa apanda Muthalika no not it is a two-way traffic it was Muthalika as a person kuchedwa oka acha kunena kuti ali I think ngawulanga kapena anthu amene amamfuna zabwino mchipani choncho chovuta kundale kwanthu amanamiza kwa president safuna muza zoona amfungadina amene makhala was you one of the people who have been so close to Muthalika kumene George ndebe kulungati inu ndamene mwasokoneza Muthalika komando kulungati ine amene mwanena as Nsonda ndamene kwose including Joyce Banda Abakiri Muluzi and anamulya Bingu mzimu wosi mtendere I've always told them the truth and amavisisa kuti Nsonda I think amene zoona pakatenga nthawi amene zoona kuti Nsonda I want to understand this is this mudalankhula pa group fund time ino kube zida be kampungwe pang'ono ena amene sono kuti Nsonda wa manthu wachi mudalankhula zimene sitha I know there was a backlash from a few individuals in the party. Muthalika being in what mind kana now. Sunda esa wazo sono madala muda sunthara mabanga kumbali yam. How did you receive that? No, Jonah, to correct you, there was no backlash from the party. Serious? After that statement. Serious? Not even anybody questioned me. Nobody. But as you rightly say, kutkodi ngani bambo wako suda yankule. You know, pale zinduzina tima yankula ndi makolo, especially a head of state. Whether retired or a sitting head of state, which are very confidential, not for public consumption, for the sake of ulemu. Umene tima mpangira a head of state or a former head of state. So that question is in Yanka, whether I told my father or not, for the respect of the office of the former head of state. And mind you, okay, when I figure pano 4 years down the line, Muthalika ukabe pa udindo osa pereka mpata kuti I think ndapangambali yanga. Do you see that doing any good to the party? Well, it depends because pakati panopo kuchipani kuchaika what they are calling committee. You wanna kuti tingakonze bwanji. A functional review committee. Koma zimene menazo kuti kuchedwa. The committee has come too late. When the damages I wouldn't say beyond control. It will be done. It will be controlled. Koma kuchedwa. Now to make matters worse, even the functional review committee now so they're missing the point. How? Because Ali Functional Review Committee, those are central executive committee members. Administratively, politically, and in terms of religion, it is wrong. Because I mentioned central executive committee members. It was supposed to be an independent committee to do those reviews. Our time is ponya pali mungayukonza mandulwazi. Kuti amena chaka pesa so pesa zija ndapitise ku central executive committee. You don't take the very same people to review their own problem. And another part of the problem. And they are also interested in kukwendetsa chinthuchi. They're interested in nauso akuchakira kuti president akulu ya akulu asweka. Many amani Nsonda akafunta ndikaleni. It's wrong. It doesn't make sense. It doesn't make any political sense. It doesn't make any religious sense. It doesn't make any human sense. So it's a wrong committee. Zotsatira you are doubting the results that are going to come out. Not only doubting. I don't see it coming with anything positive. Akapereka report wenda. So akapanga review where they're going to report. Because the Central Executive Committee members, they were supposed to wait. Check mina kaya aku university kaena. That's where did we go wrong? Ndio chakapanga akapereka report kuti ku Central Executive Committee. Central Executive Committee kachiunika aitanise NGC whether kuli corona kulibe corona. Democracy is expensive. NGC ya DPP triple and I think triple 90. Which means NGC tokumana. Inomwe komwe kuli 90. So antamene akukonza functional review aja akakonza akazipeza zimene zijazo apeleka ku Central Executive Committee. These are the findings that we found. All right? Now Central Executive Committee
aitane NGC kuti nachira engage an independent body to review our problems. These are the problems that we had. Tipange branch. Not it's like they're acting like the judge, the prosecutor, the police. It's an non-starter. So I don't want to see my no, we don't suffer. Which father are busy, but they are told you commit over a chair and Saka and writing Saka. They are busy going about DPP with them 2025 goals. We're doing a review. The DPP 2025 is aware if we handle the review properly. Now, for the sake of don't for the list, where's my that? For now, for Nanina Pemba, John, President Committee, for your information and for the information of the nation who are listening to us. I've booked an appointment. A chairman, a central review committee, give me an audience, the Colonel President, committee at 2. It's now 2 weeks. What are your main concerns? Our main concern is pakati pano particular Malawi. And ambili kunjako akudali ya kwambili DPP. Kuti, we need an opposition yampamfu. Not only Malawi, kuliko so uzikolosa pansi. Yes. Chipani tuwa muna chibiribu na chito. You need a strong opposition for checks and balances. And panopo wina wafuna safune, DPP is a strong party. That one, Malawi mene hapu yebekezea to offer checks and balances to Tonsa lands. Tekasi ya they'll mess up. So, moment fail. Aba mess up on the minute DPP na mess up. They also they'll mess up like any other party. No, because I've been in politics. I know it's not easy. You want to defend. Was I'm telling you, what you messed up. John, our people see they've already messed up on fire. But that's the whole lot. Who get there? Why are you trying to cross the bridge before we get there? Okay. So, we need to go to the Kuli azibamboche, it's just a few people, 3-4 people that are misleading Mutalika, Professor Mutalika, or another. I don't know what Antawa, some Namizan Sobolini Ush. We don't talk you, and I talk with Ziora, Nagaba Jones. Do you want to agree? Maybe Kunakuti, Akumuna Miza. It's being too strong. But I would say, I mean, Ayuarada. What to be done with the problem you can. Because as I've said, that's the executive committee. Even the 3 that you have not even mentioned the names, but I know them. I know you'll be afraid to mention them. No, I'm afraid of who? You want to mention them? Yeah. There's a Pepo, there's a Japonda, there's a Pinganjil. I don't know how many the DPP. I'm sent to executive committee. Okay? I'm sent to executive committee. They are part of the... From Buddha Twin Atatu Commander and Boys. From trade, let me correct you. Yes. I'm saying to meeting. What to be done? Being members of the Central Executive Committee, they were not supposed to be part of what is happening. It's wrong. I'm sent to executive committee members, and I respect them. What bill? New politicians, Amalawi are talking to now. You tend to wonder. If you where are they? Why have they taken this route? As sent to executive committee members, they were not supposed to be part of the review committee. I wouldn't say in a circle, but they are administrators. So sometimes we overlook things, very important issues. Instead of saying who can do this, in a party like you're right. So they're supposed to know the problem who can solve it. It's not good problem you also to get solve. About it says there's some problems you cannot solve. You cannot solve. You need the people to solve it for you. As I've said, I repeat it. As a Central Executive Committee members, they were supposed to be Kulinji leader. Alandile. Akalandila. Actually, so Moka, Akubanga, Akulandila. It doesn't make sense. Kwenda kuza ukalanga tuoka da polisi, oka da judge, oka da prosecutor. Si gwira. So, and some of us from these people, we are wondering, these political giants,
seasoned politicians. Giants. Oh yes, make no mistake about it. These three people I've mentioned, these people have been in all administrations. Yeah, that is a fact. Tukudabo anything at the fail. Kuti what popular cabinet and kusala kudia cabinet. It's for these blunders are eminent. Blunders could avoid. Hani Barwanga DPP Nigwereze, Chipani Champav, strength ya Chipani and structure. In all this, was amidst flip-flopping yama decisions amena kujitika ku DPP, taona pakati paja kunabwera communication onena kuti some of the senior parties of the party, including the Secretary General, wali utsanchipani. Munazoona zimanje mezi. Kono sukena kuti reversed. Yes, remember through the court. No, not through the court. Before the court issue, yeah? She was dismissed as expelled as an SG. Then they said no. I better disciplinary committee guy. I think something has happened, has been expelled. That's why I'm saying, where was the mistake in that? The mistake is the deliberate mistakes. Kuchedwa message. Things can be resolved. Even family and family but how to sort the problem? My problems of DPP Barwanga John to be resolved. Koma akachedwa kupanga resolve. Akachedwa. Majesty 2%. Nakuza into of put an appointment. My group and the other members. You say no. I think something is wrong here. Let's go. Tunapita kwa chairman. Nsonda question review. A chairman amsanga nagauza. It's now 2 weeks to deal. So the more you delay, the more things become off-hand. Tamana ngaimazi. Kumugirani kuti mugonera face the nation pakanema wa rainbow. Program yetu ya leo tukujeza ndi Nkhalakale Pandale yemwe ndi independent political and social analyst amene amatsogolera ka think tank kamene imene founder director Mr. Ken Nsonda emwenso ndi DPP NGC member amene akufotokoza mene zinthu zilili ku DPP komanso ndale ku Malawi takhani pomwepo. Ways of preventing the coronavirus disease. Do not stay close to someone who is coughing or sneezing. Avoid hugs and handshakes. Wash your hands frequently with soap. Clean or disinfect all frequently touched surfaces. Wear gloves and masks when caring for an infected individual. This message is brought to you by Rainbow Television. The moment of truth has come. Kulandira Nsonda program yetu ya leo ya Face the Nation tukujeza ndi Mr. Ken Nsonda yemwe ndi Nkhalakale Pandale komanso amalankhula mwapaderadera mwapereka maganizo awo pazochitika za dziko muno imwenso ndi DPP NGC member. Tisanapite break timakamba za DPP komano mufuna ndidziwe ine mukamakhala mwanena kuti zinthu mbathawu mazonera patali enosezo asadazione mukuona ngati kuti the DPP leadership including Professor Arthur Peter Mutharika ndi mmene zili pakadali pano ku DPP akadapanga yani amene wapanga yani nzipenda kuti nanga sinkhani pano kufuta kuti ili ku court. Okay, mukatengera khani ku court makhala ngati niyo mwaliphera kugwirizana. But I for one mungati wandali zidachikapo zizi tacho kwamba ndi John Tembo zidapita so court akuda nakabweza kuti tapita mmene kunkhani yanu mukachita sort noka pangani hold convention to resolve it. That's how the court ruled. So I'm not saying this is what the court is going to do. No. And I'm asking you as Mr. Nsonda, what is the best direction DPP can take now? The best they want to stand up again. The best direction the party can take now is to call for an NGC meeting. Legally, any decision that you make outside the NGC, it's illegal. Any decision that you make outside NGC, it is illegal. For NGC, the vote anasankidwa ku convention. I mean, an illegal mandate. What's the My Jeffrey, the SG, arena NGC meeting. We saw Kala, you should Brown in Pinanjira. No, is this Ndazona? What was your interpretation? No, the interpretation was kuti kuganika kukula. That was
very unfortunate. I'll go back many times. Tazamile mkamachidwa kupanga decision, critical decisions. But nzofunika kwambiri olobanja zimba ngisa kutankhani pamwe uno kakhalika kakulu. So to answer the question on this one, the way forward nkhani ku court, the way forward email as Nsonda, as a politician, as a think tank, as an NGC member. Political problems are solved politically. They are not solved by the court. Political problems are solved politically. And the only political way to solve this one is to go for an NGC meeting. Not confession. People are confusing. It's an NGC meeting. What is the way forward? The function of review committee, the many DPPs, many KOMANSO decide to convention. That's what we've been taught. Commitments they need to be reviewed. They are part of to be reviewed. DPP wouldn't chito yo where it also zito lera simdayambe. Yeah, ndikusuko kabu yai. Ndipo bora ife yamba sanga tukufuna usitolera. Ena wekamba muzi wasu. First kwa ndipo kwa katu yai. Ife bora ni ife mtuona machimo atwa kuoneka. Nde tita na usanga tila pansanga tikoza nsanga zita. Kama the only solution balonga jona is let the Central Executive Committee call for an NGC meeting. Tikachedwa tizungulanda andamala kumwenja akudandaula. Chukua mala kunjapo ndikuze. Ine pa jamani pasazina tunatola kama ni foot soldier. Mano ukira political foot soldier. Kuna msani natola kama. Ine ndio sia gamo ndikukwera basi. Kuni zivo mvora takutichani. Ndima takwenda basi. Ndima kalowa musika kuzimba isa masiko ndima masiki watinawo kuika masika msazo ndo usazori na Nsonda. Ndeni mamvazi mina unina antu akudandaula. Kuti chonde ku DPP kwiliza nani. Chukua malali mu opposition ya mpamvu. Iminena kwa mwengi sotose alliance boma liende ndi DPP. Koma mukanga na kudandaula. So the only way kuti nkhani ite ndi NGC. Ikumani. Don't make it so. Kwa NGC mbalwanga politically ani mpamvu kupanga reverse even all the other decisions in apanga a Central Executive Committee. Mazote between the NGC and Central Executive Committee many machaga report bureau. Ani mpamvu pandani ndi NGC. They would asset to win some zones. Nzwendelea zichembelonga kwa Kuraba ngata. Kuti akuziwa kulinga tukuziwa ndio kulakwa ndala. Akuziwa. Kuti iwa ni mpamvu. Then NGC can overturn but so no samina mubanga. That's why decision made by the Central Executive Committee as a report bureau. But they have to be ratified by the NGC. Otherwise NGC can overturn. DPP. You don't have capable people who can take over and tell that the asunta. Kuti asunta. We don't appeal to the supporters on the ground. Kuli antu capable people. No, I mean utilo ndio kusababisha DPP. DPP is so blessed. Ndija unfortunately the political leaders unfortunately you know one thing you should musaiwale mbalewa ngajona usogolera musaka ni Mungu. Muntu amene mungaze kuti usangate kusogolera given an opportunity kumpa samwai mutu odaba. So nitaonera pano jona DPP ni chibanjo kulasika kwambiri. Ali ndi anthu chibanjo kulasika kwambiri. Menda kuza kuti ndauza tumbwa mala kuti mpamvu ya chipani ni structures on the ground. DPP ni structures pa ground. De sukuti kusonzo kulili alipo kwa mfano tika panda kusamala kupanga hando mkani chifano ndi pruning balwanga mtengo kuyola masamba ukayola masamba ina anywane apukapo au suuma mtengo sema yes suuma DPP kuyola masamba ipula masamba ouma ina azipuluka ena kaenda kufuna ka ena ndi pressure ya bantu ena ndiwoka mtengo mene usukuti ugwa ikapulula bajene ndi nisogolere muntu opemphera mbali naye muli kampu yake kuti amtodi kuli makampu amtodi kuli mbali naye kula kumali timu yawo kwina kula jira jozi chaponda kumene sokuli aumayi cholo madala team mbali naye imwe mbali zoti makampu zimene unfortunately sino andale ngalile kanitola nkhani sino andale ndi magazo kuli kampu koma kuli anthu amene ali ni maganizo osiyana pa umuntu pachizungu kuti you can agree to disagree but let's move together mucha kuganiza mose mpana
komabe ndikuenda remote so no mukati kodi ni complete inaweza kuti complete yake kama kuna mtu mimi ali maganizo amini kama kwenda akusempana maganizo kwenda remote machero yake maganizo sio abula pamoja tukusaka saka kuli maganizo abu na oti chipani chi tibwere ngoma 2025 ndi ati and make no mistake DPP tikanguchita sort apa maganizo athu amini tukusempa nawo amugo tikangopeza common factor imene kunene kuti convention muona mene DPP tabwere stronger than before muni zambi zofuna kuoza si zambi ibo ndachitupa chimatula onekera tukuna ngona ngadambi tutambachona very finally before we leave the DPP we understand munena kuti ku DPP ubala wa UDF ukhanga kuti the marriage is over kuti it ended immediately after the elections. Are you surprised with that? No, not and actually ndatokoza kuti wabwese mene chimene amala ineka kudziwa ncho mara samene adapangidwa 20 December 2020 June already one common go ena zatwaja amati tipanga alliance kuti tichose dilili boma ife timapanga alliance kuti kalire boma anzatwaja zina mafuna zachitika atichosa amene mafunira ifeso imene timafuna tikalire boma tachoka automatically those alliances fall off. No. So it was an alliance for a common goal. Ukuso ngati mugaza akwenda belo zinokutosa alliance. Isito alliance bile baya. Pano kuboma ndra MCP. Ndiye aboma amesi. Anandi common goal. Atichose feyo. So ine mwamanena kuti boma ili la MCP muranda uzaulia. Ile ndapo mulosa? Ndio mimi ndana kuti papalo tebe. Papalo kwa simza bala. Kumaranda ana wena ndibulisa. Lani mimi ndama kandi boma. Mwana kulani mimi ndakandi boma. Boma nukandi president. Mware mfuna ambane kunewa? Yeah, that's a fact. Ndakuza imane zona. So ngalifuza na the president na vice president. Basi ndimene kumala kunoko paliza bizo kuti tukonze. Kodi utika kandi situation yokuti president ndo chipande china, vice ndo chipande china, zizitani kusokolo. Na ngatika kandi president ukuthi vice ndi president konse chipande chimodzi. Nde tukupita ku zisanko agawikana tita paliza bizo kuti tukonze. So mafuto tukwasiyabe. Tukulapulana patapita mwina pafupi kuposa sabata. Kolero chodo tikaya DPP omwe. Tukulapulana tipata madusi mwina sabata amalawi tita kukumbukira masiku 100 atonse administration ili mboma. Inuyo ngati munthu otsatira ndale kwambiri pamalawi pano. Boma la tonse ndaja bwera ndachilima lamba bwanji. Mwachita kuno kwa basi mbale wanga inudi chito ima iziwani. Famuna kaponya baba nakati. Kumona na mali za TV. Nakati kulikuda mimi leo basi mungutekesa ife. Fuso langu. Mwina tinangozowera amalawi kutengera ko zina za kwa za twazungu. Kuti after 100 days timatitiri yesi bomo lapanga bwanji. That is wrong politically. Okay. Chifukwa amine analimba ifi constitution ya boma la Tramalawi. Ananda kuti boma lizikhala 5 years. Adadziwa. So it's not possible. Kuti 100 days basi mwamba kulibo mundapa bajani chifukwa chipani chiti chonse chimene chima roa mboma chima kandima issues atatu zinthu zoti asinthe immediately zinthu zoti asinthe short term zinthu zoti asinthe long term ndipo 100 days poti nazolowera manifuza fusa bwino kuona bwana pali zinthu zina zimene achita bwino zinthu zina zimene aphonyana nazo ndeti zidikirire kwa ineyo nakati nakuti mina amene oti zapangereti pakata 2 years kapena 2.5 years mindi kuti temperature sapa ngono kuta ndeti aone kukoda for 100 days from now really to mafuna kompili it's not possible ndipo tunazolowera you cannot rate an administration within 100 days so the first 6 months minda kane bandali first 6 months bakayo pangare foundation 6 months itu boma lina lachokapo ndi lubwera lina ndi malamu nonso ndichisimu kuti mbuyo mwina kapena panopo mmene panabwera a professor Arthur Mtalika anasema zambiri kuti tindi National Planning Commission imene cholinga chake ndikuona kuti kodi ngati boma lathu ngati dziko tifuna chani ya national agenda chifukwa mbuyo msimu tumendera ma agenda manifesto achipani ngochoka ichi ndio basa kusia so within 100 days is too short but kungo yake kuti lazolowera zimene munga nene kuti think atose at least apa ayamba bwino kuma apa aponya bwino aponya chiyambiti zimene ayamba bwino composition yawo ya cabinet ili bwino imameda ndwantu amadodo chisandale mije ndichkomene asakaniza ayikama anthu andale ndaye kama anthu amene ali sandale koma anthu kuti agwirapo ntchito ku corporate world successfully wala khala mtu mkazake ni oniche mwana waje it's okay sitimaona mphaso timaona kuti kodi alinako kuthekera ngati alinako kuthekera sivuto
pamene pachachita bwino komanso tikuona kuti pakali panopo akupanga ma weekly press briefings acha omayankhula azilonga ziyankula zizikhala kuti asamangobweza zomwezo zimene zili bwino apanga bwino taonanso amabwereza zina zikhala ngati kuti zomwezo ndi ikhala ngati i value ichoka koma nimagazo bwino chifukwa anthu amafuna mziyankhulana amafuna president wawo awayankhule zimene zili bwino taonaponso pakatipa kuti mene alowe mboma zambiri zokhuza ndikayendesedwe ka other institution of government ngati ku ACB kwame kapena ku polisi sakulowerapo yayi zimene zili bwino taonaponso kuti anakhala ndi mwayi opita kukayankha mafunso parliament adapangapo zimene sikoyamba afuna kuti akoyambirira president koyamba iya president koyamba adapangapo bakiri ninje bakiri amapita kukayankha sustainability data kuti pakatipa zinayima zimene zili bwino zabwino zimene atani apanga zoipa zimene amalawi akumudwa nazo kapana panopo mvuno zoipa ndazofoka koma kuti chakuno zofoka poja tochena simatiza no zoipa zikakaza kuno ndi zoipa let's maintain your weight zoipa zimene apanga zimene amalawi samayembekezera amalawi amembekezera zinthu zoti angatipanga immediately nkhani ngati infeso subsidy ya fertilizer fertilizer namene pa campaign panasita akuti pali mabanja found 5 million for 4 million zimene zazo amalawi anamiza panali nkhani yokuti asisa mapassport fee nkhani yokuti malicense asintha nkhani ya corruption kuti federal wamboma tizimanga anthu based on zimene zachitika zimene zoipa chifukwa kumanga angomanga tipoka mwawo muli ena ali papero ndi zinduna sikwakukusalasi kuti ali papero ali mapero mthumba koma ndi zinduna koma kumangaku akukhangala angomanga atipipokoka zimene ndikulakwika. If they want to be serious with corruption, anakambira kwao ama chete begins at home. Kula mapero mewa. Aliko kufuna nichukue kabla zina paja mkopo chukua zina tu. Kufuna nichukue zina kabla television. Aliko kufuna kabla mjeje mera. Nsonda. Munena kuti kutose kuli ena ali mapero nduna. Nduna ali mapero. Tuona tu amuna kuona. Pala amone kuti kuli selective justice. Kwa ambili ali mapero. Ena anti-corruption makesi awali pali pa mapero anakama maliza so akama manga kapena akamapanga advanced justice asangane kuti asangane alvalid imene ndibe iwafute femina mala kuona suma yamba ndi milioni yakale kusiyaso pano it doesn't make sense pali ngani kwenja gone ndito kuswa maina panopo onse because there's choona dichima kumasula choona dichima kumasula ndikuzaniza ayona ajona ndizimena manena anthu ndikakwera basi nditu ndo mala panopa ndimwayi atosala yasewaswa ndimwayi kuti amvesere kuzimene amala kwakufuna isamaka selective justice iyayi so pamene baji akuchiponya pamene wosati pang'ono amala wamembisa abwera ndi nayo kuti afuna kumangira nyumba za ma MP yesena mstata anakauza bino amala kuti amene ya kampeni sana kawina ukama ana kara onena ntaya ya kampeni kuti ife tikalowa tizamangira nyumba ma MP sana kawina check my way sana kawina koma president akunena kuti zimene zitso mpanga 7 ndalama kazi 7 ndalama lero kayamawa kayankuche sena starter for MP already ama tawo kuje kwa kusuka libe manyumba tije aina ngati bali ndalama zimene zozo amangira nyumba za anthu akuchipatala amangira nyumba za polisi amangira nyumba za zitithandiza amangira nyumba MP 193 houses abino tomuvu nyumba ya MP simunena tu nyumba tungati yakuchibeta tu kwati kulumbi history yayi yo tomuvu nyumba standard ya town so there's no saving alipo angomusunga pakona kuti amanga project manager and the country is going to lose more money than what people are thinking nani abayamba kujona kuti zimene manena tu ne maone ne bitakhala pansi ena ulatopera mtengo wa buka masangaone iyo kuti yomangira nyumba alipo wina aje hapo pene baba ajapo mbalanga sungama nyumba ndi natefiliza ulira kunamizana andifisia ananga la Malawi yayi alipo ajapo wina ampeza kale contractor oda mange nyumbazo agwirizana kale ndalama zo manga nyumbazo mark my word and this is not a slip of return it's a waste of resources whether now or in future to build houses for members of parliament adalina kuti he is negotiating the it's just a proposal so kuti akugilina kuti ayi ndalama zake tinazo it's just a proposal that's what he said the proposal will help you 100 days imene panalibe pa campaign because 100 days amalawi amayanga nakuti zimene amatuza pa campaign
kodi zikuchitika so achakwera kulankhula akamankhula amene adzipanga refa kuzimene sichakauza malamu ndizipindira malana avutira tutakhale pakupana anavutira fitezo aulere anavutira kudya katatu ino kana achona mkudya katatu niyo angokuza nikajeni katatu akupa ufa kongodi kasikajeni katatu osakhala katatu kama ndi fertilizer otsika ntengo amati apanga create ntchito 1 million within a that is not possible. Yeah, so that is not possible. Chaka sinati. Are we not to haste kwamanga judge okay. Chaka sinati. Chaka sinati komano mbalanga ndimapeleka chisanzo kuti ukapita chipatala. Ngati nzere su kuyenda umakaika kuti mene mukudu ndiloko raka pena koma kama next umasuta. Next umuzodi kuti ali kunane ndimuona. 1 million jobs. Ndeze ababazira umuraso rango ima. Oli manuchiro. 1 million sukusunta wango ima. Example niko kwa sini mtumbu wa Malawi, ma reforms akuchitika. Anamba kalekali ma reforms. It's wrong. That is also a white elephant. Sina starter. Zweni anakapanga. Mvese sisi mtumbu wa Malawi. Anakatenga kai maparastato kaya ngapo, kaya awiri kama ministers awiri, mukanga chisanzo. You don't reform the whole sector civil service. Time once. Kwenda kadzita pamene mata akutapiramo. Yeah, usani kutaka pamene akutapiramo. Reform kumakhala no chisawawa. Reform usikuita na PS, sikuita na chief executive makashisha yayi. Kuti mwachedwa basi takusekerani. Meja nchipongwe. Mwani ya vice president? Yes, suna vice president. Ndikuti ma reform acho sarayasi. Isana ni startup. Anakane na kuti panopo tiameni ma ministry kapena 5. Tiameni ma parastato kapena 4, kapena 6. These are the reforms. Tizuone kuti is it workable? Nanga pofuna kusinga ndibati. Kwa mwodi dele basi leo tupanga ma reform. Ma chief executive nasu barani ko. Ma PS nasu barani ko. Mwachedwa takusekerani. That is understand meaning. Sisi machitika. Zinazana kama akamati. Chimene chimafuta kuna mala balanga jona nditu lwa Malawi. Tima galizo tiboma limene la choka lija, palibe chabo chimene ungati. Baka makanga lina DPP amene akunena kuti munasiya chibo chimene tonse in the first 100 days akukwirira zimene zicha. Akukwirira. I think maforo zonalazo kanena kuti when he's got into government adziwana kuti when it's bomba it's not as simple. Simasiwera. From mabumo sira kuza napeza mulibe kantu. Ali samadira kabera. Ali saka amatira kabera. Napeza mulibe kantu. Ndiye amagezo kuti amene analipwacha palibe nzeru zimene angapeze which is wrong. Pamtindi ya president okuma atatu. Tindilo utabakiri muruzi aendesa kuzikole. Tindima Joseph Banda aendesa kuzikole. Tinda professor akapira mtali aendesa kuzikole. Ngati tosi ala Joseph Banda. Ngame Joseph Banda. Endachwa. Ngati president Alagras Makasi Chakwera, amene president wanga wazikolino. Amini malimekezo kwambiri. Amini apart from being my president, he's my brother in the Lord. Man of God. I respect him so much and I know what he's capable of doing. I worry so kuti awa anali bano ndi anaononga chifukwa pali zina zabwino zimene TPP dapanga, zimene PP dapanga, zimene UTF dapanga. Ndizofesa chisoni kuti munomo ma president wanga tima ataya. Ndi ma president omwe tima ataya munowa. Maiko akunja amaitana. Mubaka tandizo. Pano people are talking about Tanzania nzaba kufuli. President Mkapa, maremu, msibamu kufu mtendere. Anauza ku Tanzania. Kuti kuno kuti ndakubwereka ku Malawi ya masafu. I got it from my brother Bakiri Muruzi. I implemented that one here. Pano people are talking kuti Tanzania ili bwino. Anategera kwa president Obama. Kuno ndabeba president down. Abusa. Mtumi kwa Mungu. Ngata kufuna dziko linolo kuti Amalawi atumikire bwino azasiye nawo sombiri abwino agwise ntchito president Obama ngata mene zikatero zikhala bwino vuto lina limene ndingapemphe nangisipa ndapezapo mwayi tisanapite ku elections balo wanga tinali ndi zimpirikiti mademo machani anthu anamenyedwa katundu kuonongeka mpaka na tinaluza moyo wa polisi kwa Nsongwe mzima uso mtendere ndichibwana cha Ntombolede kuti mtenge munthu amene amasogola mademo kuna kuti ndi nduna wa peace and reconciliation nguzana when he was in the forefront kusogola mademo oipa ndenda bembe ale mademo oipa mwaruipa kwa murando wa ifarela ana amaphanya zinthu anafa katundu una nomongeka those people are still bitter. People lost their property, they're still bitter. That I understand. Yeah. If you look at the course in a report 10 minutes because I remember one of it was within my
I'm satisfied ndimene make mabanja discharge it's journalism mukati anthu munena ati muzina kuti osusa sana satisfied mukati anthu munena ngati ngasati kuti zikhala kuti you partnered make that time si anthu wose samala wose osusa so mungona ngati kuti achakwera sadachite bwino kwasankha Timothy Ndambo no because reconciliation bale wanga reconciliation simapanga munthu amene was in the thick of things chabuno pala kwika tiwale. Now a free advice to my brother Ndambo, if he wants that minister to run, here apange Oliver Blanchi apite abakali passenger President Professor Mutharika. Your Excellency, for he's a former president, no matter what, whether somebody wants to so close to him. He's a very good person. If he wants his ministry, he needs to reconcile because peace, Mr. Peace and civic education and national unity. National unity. How do you unite people when Mongzo was such implicity and we're in the heat of the things? Muhanafa, Kavuna Nongega, Boma Linapita. And then back a ministry, Yanisa, Sana Career. This committee will never got to Kusuka Pikasija. Kurofuna Kuponza, no more are in the thick of things. So I asked how we know this salary part of that. Nepotis are Sakilwagare. 2 wrongs cannot make a right. And Ndambo, at the extent, a boogie appointment in front of the former head of state. Also, the president of the DPP, I want to see the former head of state and say, Your Excellency, this is our nation. Talk for Your Excellency, who should start that? Do you see was Ndambo after wasn't Ndanduna? Do you see the president, the current president, Mina Kupanga engage the former president? Yeah, that's what I'm saying. In trying to build Malawi, what it's a goal. Exactly. That's what I'm saying. There's been an problem, but you know, Tinima former presidents. Aliba Atu. I mean, a president Atu. Atsugun Ramala. Dr. Lazarus Makata Chakwera, who is a reverend. Let him extend an olive branch. Aitani. President Supitan Wokaya. My president was that Kunja. Amateur president who talk to president Obuma. Ngatulimu. Aitani, Your Excellency. We have the same. Professor Arthur Mutharika, ni mtu mmoja amini amanifunza kwa tumino zabuni. Sutanga kani. Porobana vumena no anaruza. Well, life has to go on. There's a kwa ada agana zotsatira izi inesizina zomera. Mbale wanga muntu ukapita ukalimba mayisundukuza ndi mayiswaji walepera suvumira nthawi mwe. Kwa mukena kumaza tayi. I think Panopo there's a government going on. We have a president. Why should you still say life is going on? Life is going on. So yeah, tinali kisha Ndambo msaiwale. Minister manager imene ko kandi muntu amene ali neutral. Unite because people still have music. Some people imagine a police officer died. That family is still bitter. And family officer anapanyidwa. And family kadunga wanabedwa. They're still bitter. To them is a devil in a sheepskin. Yeah. To them nimboipa anatupera bamwatu anatonongera zinthu zathu anabokisa chimplicate. So you don't give that minister to come to hotel here. Pamele mpakali wanyitu. There's zukufuta kwatu kuja. Kuti amine ali ndima interest. Amine ali in the thick of things. Akuchita so heavy. Akukuli tidala bisa part. It doesn't make sense to me. So this is a free advice as a born again Christian come politician, both to our head of state, His Excellency Dr. Lazarus Makasi Chakwera, Reverend. Extend. Pamene tukupita kumapeto okucheza kwathu Nsonda. Mukamona maawe kumene akuchokera makhamoni most of these regimes kuzafika mtsiku la lero. Is Malawi on the right path? Kuti tipange achieve our aspirations. I mean, they have been delayed for quite a long time. I can say kuti Malawi panopo in the right path, not only now, since the dawn of my party. My dears, my genders, I mean, it's my canal. Since I came to the president for Ipambalong, a president was a minute my canal Dabuino. Along the way, Tima Sogoneza Bife. My policies are to get Zikola Mala with Dabuno Wambiri. Zikola Doda is seeker, we're so blessed with human resource. And Minamabanga research
yoti ziko lingaende bwanji pamakhala vuto pa ife is the implementation zomwe zimapolisa tutina wefe amene amakanika ifeyo maiko ena amatenga omweyo panopo people talk about Rwanda you know kuti mapolisa amene amayambira Rwanda they took it from Malawi take it from me Vision 2020 ife mene mativuta ndikuika ndondomeko zina zako zimene tikunena kuti bombe la pabwino ndizi tukuko zimene anapanga DPP zimene akupitiriza apitirize interchange ya ADT that is a DPP project a president anapita ndokanena kuti project ndi yako nokwambiri tukuseko ndipo pakati pa vanali rumors I don't know how true ma social media apana rumors kuti a president akuti imene aicha kuti professor atapita mtaka zinazaboza but boza kama nina mtoto mkaudi chilipo is they sending a message kula mnakauchwa yote kuti zimene bomba ili pali zina zituko zimene anapanga za kunduza DPP apitilize 30 seconds mumalizire kuchipani kwanuko yeah samazeni kuchipani kuti pali sogolo la tsiko lino sogolo lipo fan kodali sika mungu anachikonda kwambiri anatidalisa ngati tingafike pokuti tiuze Vision 2063 National Planning Commission ziko ndichokuka in terms of development titokozesa boma like imena kuti cabinet committee on public private partnership that's the way to go tikazikuisa ntchito zimene sogolo lilipo Mr. Nsonda ndikuthokozeni kuti munapeza nthawi yotilankhula pano pa Rainbow musamachite kusowa kwambiri mukupita at a time memunena kuti mabuka appointment simale ndi the functional the central committee ya chipani cha DPP kuti muperekeso nkhawa zanu as a think tank. Thank you very much for joining us. No ine thokoza kwambiri balo wanga Jona kuti munatenga mwayi kuti tuonane inde pakati padi na sowa chunga shuka zina zinaenda kutsiwa koma thokoze and mwina ina kene simuziwa television yanu ya Rainbow panopo anthu akuisatira kwambiri fani mene kuni kuti ndipatiza ezimene iyi ndikuze ini kuti munthu sumaziziwa weke ya ngati bali ma television panopo Malawi amene akuti ali ndipatiza ndi Rainbow ngolo osakondera amene satenga mbali ya chipani ena wanthu amadzota wakanena ndachipana koma Rainbow ambuya kutalisema ndikuthokozeni kwambiri mthamu ambuya chisomo chokwanira chisomo chokwanira meneso namalizira kucheza ndi Mr. Ken Nsonda MGC member ku chipani cha DPP komanso nkhalakale pandale kuno ku Malawi iwo wanso amathakulankhula pauka independent political think tank ndine Jona Panko kufikira tsiku lina Rainbow Television, the moment of truth has come. It has been a dull year. No entertainment, full of stress. Why don't we jazz it a little? Guess what? Sand Music Festival. It's the 10th anniversary for the Sand Music Festival from the 30th of October to the 1st of November. 3 days of music, games and lots of fun at Sandbed Salima Livingstonia Beach. The headliner, Siriugauma Sweetie. Award-winning world-class diamond platinums. It doesn't end there. We have the man of the moment, Master KG. Coming back home, it'll be your first time to see Namadingo doing the mashups live. And then Black Missionaries, Mr. Cool, Anthony Makondetsa, Lulu, Sapo Banda, Sam Smack, Janta, Saint, and Sansoja Lucius Banda and Zimbani Band. And on the gospel category, the Great Angels Choir, Ethel Kamwendo Banda, Wendy Harawa. Plus many more. So, hurry now and get your tickets at Puma and other filling stations, Sunbed Hotels and Kala Odd Chameleon at just 25,000 kwacha. Kumbukirani nkumubiri wa uroba rikachosenya magazi dala. Sand Music Festival. Celebrating 10 years of festival experience. All COVID-19 prevention guidelines will be followed. Rainbow Television, the moment of truth has come. Rainbow
Television. The moment of truth has come.